première vision. Et l'esprit m'emporta sur le déclin des âges. Quel est cet astre obscur qui, du sein des nuages, laissant glisser un jour plus morne que la nuit, écarte à peine l'ombre où sa main me conduit? C'est le soleil, mon fils, ce roi brillant des sphères. Quoi? C'est là le soleil qu'ont adoré nos pères. C'est là ce Dieu du jour qui, du sommet des cieux, d'un seul de ses rayons éblouissait nos yeux. Qui, le front rayonnant de jeunesse et d'audace, et des portes du jour s'élançant dans l'espace, son premier regard éclipsait dans les airs ses rivaux pâlissant du feu de ses éclairs. De la terre éblouie illuminait les cimes, comme un torrent de flammes inondait ses abîmes, faisait monter l'encens, faisait naître les fleurs, jetait sur l'océan ses flottantes lueurs, et, mêlant sa lumière aux vagues de ses plages, qu'une brillante écume éclairait les rivages. Se peut-il qu'à ce point cet astre est défailli? Puis quand? Par quel sort, mon fils, il a vieilli? Tout vieillit dans le ciel ainsi que sur la terre. Ce grand foyer des jours depuis longtemps s'altère. Faible et d'un pas tardif se traînant dans son cours, il ne dispense plus les saisons ni les jours, comme au temps fortuné où le regard du sage, par les signes du ciel, prédisait son passage. Et, soumettant sa marche à son hardi compas, marquait l'heure aux humains par l'ombre de ses pas. Il ne mesure plus ni les mois ni les heures. Mais, parmi les débris de ses douces demeures, égarant au hasard son corps capricieux, d'un pas irrégulier serpentant dans les cieux, tantôt dardant ses feux pendant des jours sans nombre, il refuse au vallon le doux abri de l'ombre. Brûle une terre aride et dévorant les eaux, dans ses flancs altérés fait tarir les ruisseaux. Tantôt se dérobant sous des ombres funèbres, il livre la nature à de longues ténèbres, et l'homme épouvanté d'un regard incertain attend en vain l'aurore aux portes du matin. Et la terre, lui dis-je en voilant mon visage. Viens et vois, dit l'esprit. Soudain, comme un orage, de la cime des monts fondant sur les guérets, emporte en tournoyant la feuille des forêts, la promène en son vol du couchant à l'aurore, la quitte, la reprend et la rejette encore. Ainsi, planant de loin sur la terre et les mers, son souffle impétueux m'emporte dans les airs, et mon œil, du soleil suivant la route oblique, traverse l'équateur les flots de l'Atlantique, vole d'un pôle au pôle et s'abat tour à tour, au bord où naît l'aurore, où va mourir le jour. Quelle est vers l'Occident cette immense contrée, par l'abîme des eaux du monde séparé, et qui, d'un pôle à l'autre étendant ses déserts, presse autour de ses flancs la ceinture des mers. Sur les routes de l'onde autour d'elle semées, sent-il reposant sur des vagues calmées, ainsi que des vaisseaux qui flottent vers des ports, semblent avec amour s'approcher de ses bords. Jeune et dernier enfant qu'apportait la nature, ces monts ont conservé leur verte chevelure. Ces fleuves, ombragés du dôme de ces bois, élèvent jusqu'à nous leur mugissante voix. Sans doute qu'en ces lieux, choisissant leur asile, les enfants de l'Europe ont élevé leur ville, donné des noms chéris à ces nouveaux remparts, et transporté leurs dieux, leur empire et leur art. Insensé, dit l'esprit, c'est la terre féconde, où l'Aquilon poussa les vaisseaux du vieux monde, quand déjà ses enfants, rebut des nations, emportaient avec eux des malédictions. En vain il aborda dans ses champs de délices, l'homme dégénéré n'y sema que ses vices. La licence, l'erreur, les peuples et les rois, ce monde naissant corrompirent les lois, et, souillé sur ses bords par le sang des victimes, l'arbre heureux de la foi n'y porta que des crimes. En vain, dans ces forêts, des peuples transplantés, y fondèrent des lois, des trônes, des cités. Ces empires d'un jour l'un l'autre se chassèrent. Les générations comme l'ombre y passèrent. Tel qu'un fruit corrompu qui tombe avant le temps, la terre y secoua ses rares habitants.
L'océan engloutit ces races criminelles, leurs projets insensés périr avec elles, et, confiant au vent la garde de ses mers, le silence éternel rentra dans ses déserts. Pierre est libre à présent du vil poids qui l'oppresse, la nature y triomphe en sa mâle jeunesse. Le cèdre monte en paix sur les vallons flétris, l'océan de ses ports y ronge les débris, et la terre, du moins dans son luxe sauvage, au Dieu qui la créa, rend un plus digne hommage. Il dit, et sur les flots de nouveau s'élança, jusqu'au sommet de l'Inde où son vol s'abaissa, sur l'antique Immaüs, dont le front large et sombre couvrait aux anciens jours des peuples de son ombre, et versait à ses pieds de ses rameaux d'hiver, 7 fleuves dont les flots allaient grossir 3 mers. De là, mon œil, suivant leur onduleuse pente, sur les champs de l'Asie avec leurs flots serpentent, cherche Tyr ou Memphis, où le tombeau d'Hector salue avec des pleurs l'olivier du Tabor, redemande au désert les traces de Palmyre, ces jardins suspendus que Babylone admire. Revois Jérusalem, ses cyprès, son Jourdain, et cette tombe où dort l'espoir du genre humain. Le silence et le deuil régnaient sur ces collines, les fleuves serpentaient à travers des ruines. Le sable du désert, volant en tourbillon, traçait au gré des vents ses livides sillons. Des peuples disparus effaçaient les ouvrages. Seul, élevant sa tête au-dessus des nuages, la pyramide assise au milieu de ce deuil. Des enfants de même nom magnifiques cercueils brisent comme un écueil le sable qu'elle arrête. Et sur les flots mouvants qu'agite la tempête, seuls les derniers témoins d'un peuple anéanti flottaient comme le mât d'un navire englouti. Voilà ces monts glacés d'où descendait l'aurore. De son pâle reflet l'astre les frappe encore. Mais leur front, dépouillé par l'aile des hauts temps, semble s'être abaissé sous le fardeau du temps. Ici, teignant leurs pieds d'une queue mesurée, leur ronde en bouillonnant sillonne la contrée, où, s'avançant vers lui par d'obliques détours, la savane en serpentant fait douter de son cours, se rapproche, s'éloigne et revient avec grâce, s'unir en murmurant au fleuve qui l'embrasse. En remontant le cours de ces tranquilles eaux, je vois l'Occident onduler ses coteaux, dont les sommets, pareils aux vagues écroulées, semblent en se courbant fondre sur les vallées. C'est là que je naquis. Voilà l'humble séjour, où mon regard s'ouvrit à la beauté du jour. Sur le flanc décharné de cette humble colline, le lierre embrasse encore une antique ruine. C'était, pardonne nos pleurs qui tombent de mes yeux, c'est un dernier débris du toit de mes yeux. De là, longeant les bords de la mer de Tyrène, il s'abat comme un aigle au sommet de Pyrène, me montre avec horreur aux rives des 2 mers, libéré étalant ces monuments déserts. L'Alhambra, fier encore de ses splendeurs antiques, prolongeait sous mes pieds ses élégants portiques, où l'arabe, accouplant les gracieux arceaux, façonnait le marbre en flexible berceau. 2 peuples ont bâti ces murs que tu contemples, l'arabe et le chrétien ont prié sous ces temples. Les pierres sont debout, les peuples ont passé. Il dit, et franchissant Pyrène au front glacé, d'un vol irrégulier serpentant dans la plaine, le souffle impétueux m'emportait vers la Seine. Mais quand, du haut des airs, mes regards effrayés reconnurent ces bords qui fuyaient sous mes pieds, que de ton vol ardent la course se modère, lui dis-je, et de plus près rasons ici la terre. Laisse-moi rechercher dans ces vallons flétris des lieux où j'ai passé les vestiges chéris. C'est ici que d'ombrages et de fleurs embellis, la terre m'apparut, au matin de ma vie, comme un lieu permanent où l'homme avant le soir pouvait sur de longs jours fonder un long espoir. C'est ici que plus tard, dans l'été de mon âge, trouvant un port tranquille après un long orage, dans le sein de l'amour entraîné par l'hymen, et cultivant les fruits de mon champêtre Éden, dans le calme des nuits recueillant mon délire, au Dieu qui l'inspirait, je consacrais ma lyre.
Là, je voyais jouer sur le gazon des prés nos chastes amours, les présents adorés. Là, je plantais pour eux le chêne au large ombrage, dont le dôme éternel, élargi d'âge en âge, devait, prêtant son ombre aux fêtes du vallon, porter de fils en fils mes bienfaits et mon nom. Là, je semais l'épi. Là, je creusais la rive, où mes soins enchaînaient une onde fugitive. Le temple du Seigneur s'élevait sur ses bords. Là veille le pasteur sur la cendre des morts. Là dormaient ses aïeux. À l'humble croix de pierre, son ombre immobile a couvert leur poussière. Ces débris mutilés couvrent encore leurs os. Man, goûtez en paix ce reste de repos. Bientôt. Mais, m'arrachant des lieux de ma naissance, l'esprit impatient me gourmande et s'élance, et vers les champs déserts de l'antique Paris, me jette épouvanté sur d'immenses débris. C'était l'heure où jadis, au réveil de l'aurore, les rayons précurseurs du jour qui vient d'éclore, teignant les dômes saints de douteuse clarté, un bruit immense et sourd s'élevait des cités. Comme on dit qu'à l'aspect de la céleste flamme, le marbre de même nom résonne et prend une âme, l'airain, retentissant au sommet de ses tours, des fidèles au temple appelaient le concours. Les prêtres, accompagnés des célestes cantiques, guidaient la foule errante autour des saints portiques. Le clairon belliqueux résonnait. À sa voix, les guerriers qui veillaient aux barrières des rois, saignant des feux du jour leurs cuirasses frappées, comme un rempart d'acier s'alignait sous l'épée. La chute du marteau, le roulement des chars, de leur bruit discordant ébranlait les remparts. Les bornes des palais laissaient tomber leurs chaînes. Les gonds d'airain criaient sous les portes de chêne. Et, comme un fleuve immense et grossi dans son cours, la foule s'écoulait pour le travail des jours. Mesure, dit l'esprit, les vanités du monde. Il dit, je ne vis plus qu'une forêt profonde qui, d'un fleuve fangeux couvrant les bords obscurs, croissait languissamment sur le bord de ses murs. Le flot, triste et dormant sous son arche écroulée, d'un murmure plaintif remplissait la vallée, où la Seine, jadis reine de ces beaux lieux, roulait avec amour dans son sein orgueilleux, les ombres des palais qui couronnaient les rives, et, sous des ponts d'airain pressant ses eaux captives, se hâtaient d'embrasser dans ses mille replis, ces murs par qui ses flots se sentaient ennoblis. Mais, recherchant en vain quelque ombre de sa gloire, ses lieux avaient perdu jusqu'à sa mémoire, et son corps, égaré de désert en désert, traînait des flots sans nom vers la pente des mers. Seulement sur ses bords, de distance en distance, monument de sa gloire et de sa décadence, un portique, un débris, s'élevant sur les bois, semblait par leur aspect lui parler d'autrefois. Et du sommet miné d'une arche triomphale, sous le vol des oiseaux roulant par intervalles, la pierre, d'un bruit sourd éveillant les échos, traçait, en s'abîmant, un cercle dans ses flots. Je suivais à pas lents ses détours dans la plaine, écartant d'une main les jets pliants du chêne, de l'autre j'arrachais des débris effacés, de la ronce au sans-bras les fils entrelacés. Je cherchais à fixer les lettres et les nombres, comme on cherche la vie, hélas, parmi des ombres. Là, le Louvre abaissant ses superbes créneaux, cachait ses fondements parmi d'humbles roseaux. Sur les tronçons brisés de ses larges arcades, le lierre encore traçait de vertes colonnades. Et, croissant au hasard sur des chiffres chéris, le lys pétrifié s'ouvrait sur ses débris. Là, d'un temple détruit couronnant les portiques, deux tours penchaient encore leurs ponts mélancoliques. Mais, suspendant leur nid aux voûtes du Saint-Lieu, les oiseaux chantaient seuls dans la maison de Dieu. Ici croissait l'ortie, ici la giroflée, penchait sur les débris sa corolle effeuillée. Là, le buis éternel de ses sombres rameaux nouait comme un serpent le marbre des tombeaux. Là, sous le vert cyprès dormant, couché dans l'herbe, le buste mutilé d'un conquérant superbe, où les marbres épars de tous ces dieux mortels
dont la grâce crédule éleva les autels, et qui, fuyant ici les bords de l'Ionie, y recevait encore le culte du génie. Plus loin, d'un front sublime allant toucher les cieux, d'un règne passager monument orgueilleux, la colonne d'airain, plus forte que les âges, autour de son sommet voit gronder les orages, et sur ses larges flancs porte en lettres de fer des exploits que la rouille est prête d'étouffer. Sans doute ici, un roi s'est lancé la statue, mais l'autel est debout, l'idole est abattue. Sur son fait isolé, roi des champs d'alentour, un aigle solitaire a choisi son séjour. Il y plane, il s'y pose, et, sous sa large serre, embrassant ce débris des foudres de la guerre, sur ce sanglant trophée où son air est assis, semble se souvenir d'avoir régné jadis. Quoi? Un peuple éternel, voilà donc ce qui reste. Voilà sa trace, à peine un débris nous l'atteste. C'est d'ici que, régnant sur l'océan soumis, ce peuple, qui adorait même ses ennemis, vit pendant 2000 ans les arts ou la victoire, étendre tour à tour son empire ou sa gloire. Là régnèrent ces rois redoutés ou chéris, c'est Louis, c'est François, c'est Charles, c'est Henri, dont la main, tour à tour imposante ou facile, sut modérer le frein de ce peuple indocile, princes qui, par la guerre ou les arts couronnés, imposèrent leur nom aux siècles étonnés. Ah, ces prêtres sortis des sacrés tabernacles, dont l'église agitée implorait les oracles, ébranlant les palais des foudres de leur voix, tenaient au nom du ciel sur les crimes des rois. Là, ces preux appuyés sur la variante épée, partant pour conquérir une tombe usurpée, ne demandaient pour prix de leur noble combat qu'un signe de celui qui bénit leur trépas. Eux qui n'en rapportaient, dépouilles augustes et saintes, que du sang du Sauveur un peu de terre empreinte. Là, ces chantres fameux dont les divins accords attiraient les enfants des peuples vers ses bords, et sur le monde épris de leur mâle harmonie, faisaient parler leur langue et régner leur génie. Là, ces tribuns, l'amour, l'horreur des nations, soufflant contre les lois le feu des factions, soulevés, déchirés par des mains forcenées, subissant les fureurs qu'ils avaient déchaînées. Là, ce nouveau César, dont la terrible main, sur son siècle indompté, jetant un joug d'airain, comme un subit éclair sort du choc des nuages, s'élançait triomphant du sein de ses orages. Du fer qu'il a forgé frappait la liberté. Puis, tombant sans empire et sans postérité, semblable au feu du ciel qui dévore et qui passe, ne laissait qu'un trophée et du bruit sur sa trace. Et maintenant couvert des ténèbres du temps, ces lieux sans souvenir, sans voix, sans habitants, ont oublié les pas et les œuvres de l'homme, et n'entendent pas même une voix qui les nomme. J'allais pleurer sur eux, mais l'esprit, que fais-tu? Ménage, me dit-il, ta force et ta vertu. Va, dans ces jours d'épreuve et de deuil et d'alarme, pleure sur les vivants, s'il te reste des larmes. Il dit, et vers le nord m'emportant dans les airs, il me montra de loin un rocher sur les mers. Voilà cet Albion, cette reine des ondes, dont les vaisseaux légers, messagers des deux mondes, ouvrant leur aile immense au fougueux Aquilon, se jouaient sur les eaux comme des alcyons. Ses fils régnaient partout où règnent les tempêtes. Ses filles, de l'Europe embellissant les fêtes, respiraient l'innocence, et dans leurs chastes yeux réfléchissaient l'azur de la mer et des cieux. Et, dénouant au vent leurs chevelures blondes, aimaient à soupirer au murmure des ondes. Hélas, elle a péri comme Tyr et Sidon, et les flots qu'elle brise ont oublié son nom. Il disait, et déjà, sur les rives profondes, où du sang des humains lorrains teignait ses ondes, il reprenait sa course, et du sommet des airs me montrait vers le nord ses empires déserts, qui, sous des cieux glacés où languit la nature, formaient autour du pôle une étroite ceinture. Bords affreux qu'aux rigueurs d'un éternel hiver, l'homme osa conquérir et ne put conserver.
Leur faux éclat ne fut qu'un brillant météore, pareil au feu trompeur de cette fausse aurore qui, de leur longue nuit perçant l'obscurité, teint leur sombre horizon d'un moment de clarté. Puis, franchissant les monts de la verte Helvétie, ils rasent, en serpentant, les plaines d'Italie, traversent l'Apennin, voient l'Arno dans son cours, ses bords dépeuplés embrasser les contours, comme un signe des lacs que le printemps ramène, voit son aile briller dans l'eau de Trasimène, me montre, en souriant, et l'horizon lointain, le Socrate éclairé des rayons du matin, longe les verts coteaux de la fraîche Sabine, vers la rive des mers d'un vol pressé décline, voit des déserts semés de superbes débris, traverse un fleuve étroit aux flots presque taris, et, s'abattant enfin sur les remparts de Rome, « Voilà !» s'écria-t-il, « le dernier sort de l'homme. » C'est ici que, fuyant la mort de toutes parts, de 1000 nations quelques restent épars, par le souffle de Dieu balayé sur ses rives, cachent dans ses débris leur tribu fugitive. Soit que du sang sacré ses bords encore fumants résistent plus longtemps au choc des éléments, soit que l'esprit fatal dont le monde est l'empire ne les ait réunis que pour mieux les séduire. Tous les enfants d'Adam rassemblés dans ce lieu attendent dans l'effroi le jour de Dieu. Tu l'as voulu, mon fils, tu le verras, mais pleure. Il dit, reprend son vol, s'éloigne, et je demeure, seul, invisible, errant comme une ombre sans corps, qui, s'échappant la nuit de la foule des morts, revient au lieu chéri où l'instinct la rappelle, chercher s'il est un cœur qui se souvienne d'elle. Sur celui qu'elle aimait jette un œil éperdu, et désire de voir et tremble d'avoir vu. Ainsi, de Romulus parcourant les collines, je cherchais les vivants cachés dans leurs ruines. Je suivais, je comptais les rares habitants, ces débris échappés au naufrage du temps. Invisible témoin de leur funèbre drame, j'entendais leurs discours, je lisais dans leur âme, et, frissonnant comme eux de tristesse et d'effroi, je m'écriais en vain, « Esprit, emportez-moi ». Hélas, mes yeux à peine avaient reconnu Rome, cet asile des dieux, ce chef-d'œuvre de l'homme, n'étalait plus alors dans ses vastes remparts, ses temples, ses palais des dieux et des Césars. Les mortels abrités sous ces débris antiques n'élevaient plus au ciel de somptueux portiques. Attendant tous les jours le dernier de leur jour, ils n'embellissaient plus leur précaire séjour. Le soc ne fondait plus leur triste héritage, qu'importaient de leurs champs les fruits ou les ombrages, à ces êtres déchus dont l'espoir incertain ne s'étendait, hélas, qu'à peine au lendemain. Ni les lois, ni les mœurs, ni la crainte des peines, la société ne gouvernait les reines. La liberté sans frein et la force sans droit remplaçaient dans ces murs peuples, tribuns et rois. Chaque jour, chaque instant voyait un nouveau maître, renaître pour périr et périr pour renaître. Point de culte commun. Sur des autels d'un jour, chacun criant son Dieu, le brisant à son tour, mesurant sa peur ses lâches sacrifices, avait autant de dieux qu'elle rêvait de supplices. Seulement, quelquefois, de l'enfer ou du ciel, descendant ou montant sous les traits d'un mortel, un ange de lumière, un esprit de ténèbres, effrayant les esprits de prodiges funèbres, troublant les éléments, commandant au trépas, entraînait un moment les peuples sur leurs pas. Puis, s'évanouissant comme une ombre légère, il les abandonnait à leur propre misère, confondait à leurs yeux l'erreur, la vérité, et semblait se jouer de leur crédulité. Ainsi, sans loi, sans art, sans culte, sans patrie, privés des doux travaux qui fécondent la vie, les hommes, fatigués de leurs mornes loisirs, traînaient des jours affreux sans espoir, sans désir. Des nobles passions, aliments de nos âmes, dans leur cœur assoupi ne sentaient plus les flammes. Une seule pensée, un morne sentiment, de leur esprit glacé muable tourment, semblable au poids affreux que dans l'horreur d'un rêve,
de son sein qui l'oppresse, un malade soulève, la crainte remplaçant lien, patrie, amour, régnait seul à jamais sur leur dernier séjour. Sevraient les tendres fruits des baisers de leur mère, arrachaient la beauté des deux bras de leur père, et des hommes frappés d'une muette horreur changeaient l'amour en haine et la crainte en fureur. Tantôt on les voyait dans un sombre silence, traîner de leur long jour la stupide indolence, assis sur les débris d'un temple profané, les bras croisés, l'œil fixe et le front incliné. Tantôt, fuyant en vain leur vague inquiétude, chercher des souterrains l'horrible solitude, et, maudissant du jour l'inutile flambeau, s'ensevelir vivant dans la nuit du tombeau. Puis, saisi tout à coup d'un bizarre délire, s'abandonner sans cause aux accès d'un fou rire, se chercher, s'embrasser, pousser d'horribles cris, se couronner de fleurs, danser sur des débris. Comme pour dérober une heure à leur supplice, se hâter d'inventer de nouvelles délices. D'un regard impudique outrageait la beauté, mais les lyries, les pleurs, la mort, la volupté, puiser dans le sein de leur fatale ivresse, un bonheur plus affreux encore que leur tristesse. Cependant, quand le cri de leur pressant besoin, pour soutenir leur jour, solliciter leurs soins, on ne les voyait pas, levés avant l'aurore, coucher le blond froment sur le sillon qu'il dort, des épis desséchés dérouler les faisceaux, faire jaillir le grain sous les bruyants fléaux, recueillir en chantant les doux présents des treilles, dérober au farel le nectar des abeilles, fouler d'un pied rougi par le suc du raisin, le pressoir ruisselant des flots ambrés du vin. Nier du fanon gonflé des fécondes génisses, faire écumer le lait dans de brillantes calices. Tous ces dons prodigués au travail des humains semblaient s'être taris sous leurs coupables mains. Les arbres languissants sans sève et sans culture, n'étalant qu'à regret une rare verdure, au feu d'un astre éteint ne voyaient plus mûrir ces fruits qu'à nos besoins leurs bras semblaient offrir. Les animaux rendus à leur indépendance, de l'homme dégradé dédaignant la présence, ne reconnaissaient plus sur son front profané le signe du pouvoir dont Dieu l'avait orné. Le taureau, brandissant sa corne menaçante, ne tendait plus au joug sa tête obéissante. Les talons édomptés ne bordaient plus le frein. L'agile lévrier ne léchait plus sa main. Le coq, abandonnant le seuil de ses demeures, au pâtre vigilant ne chantait plus les heures. La fidèle colombe avait fui dans les bois, et l'oiseau domestique, effrayé de sa voix, ne venait plus lui pondre au retour de l'aurore ses doux fruits de son nid, ravi avant d'éclore. Mais seul, abandonné de ses sujets divers, ce roi des animaux, de la terre et des mers, errant sur les confins de son stérile empire, allait sur les rochers où l'océan expire, recueillir pas à pas, pour soulager sa faim, ces villes rebuts des mers rejetées de son sein, ces reptiles des eaux, ces impurs coquillages que balayaient les flots sur le sable des plages. En fouillant les débris des murs abandonnés, des autels, des tombeaux, par ses pas profanés, du marbre verdoyant de ces vieilles ruines, ses négligentes mains arrachaient des racines, de ces vieux aliments composaient son repas, que le nectar de l'homme, hélas, n'arrosait pas. Ainsi, dans les horreurs d'une longue agonie, végétaient ces enfants d'une race bannie. Une éternelle attente empoisonnait leurs jours, mais l'étrange rumeur occupait leur discours. Tantôt, pour détourner les fléaux de leur tête, le fer avait parlé par la voix des prophètes. Il demandait du sang, des prêtres, des autels, promettant ce prix d'épargner les mortels. Et la terre, à jamais de son Dieu déluré, aux esprits infernaux, allait être sacrée. Tantôt les ouragans avaient pris une voie, où l'éclair dans le ciel avait tracé la croix. Déjà les éléments, lui rendant leur hommage, à la voix d'un vieillard avaient soumis leur rage. Les astres avaient lui, l'onde avait reculé, les airs étaient calmés, la terre avait tremblé, où les morts échappés de leur bière funèbre avaient crié « Salut !»
dans l'horreur des ténèbres. Mais depuis le matin du dernier de ces jours, un prodige plus grand occupait leur discours. Un homme, car ces traits du moins étaient d'un homme, inconnu des vivants, avait paru dans Rome. Jeune, beau, tel enfin que les hommes pieux jadis voyaient passer les messagers des cieux. Son front pur et serein, ses traits ornés de grâce, du malheur des humains ne portaient point les traces. Ses yeux demi-baissés à travers leur azur laissaient lire la paix d'un cœur tranquille et pur. Son regard brillant d'amour et d'espérance avait des anciens jours le calme et l'innocence. Le duvet de ses joues à peine se montrant, le sourire ingénu sur ses lèvres errant, la candeur de son front et les tresses bouclées de l'or de ses cheveux sur son cou déroulé, marquaient cet âge heureux, ce matin de nos jours, où l'astre de la vie, en commençant son cours, sur les traits indécis de l'homme enfant encore, mêle au feu du midi les teintes de l'aurore. Cependant, le bâton qui pliait sous sa main, ses pieds qu'avait blessés la longueur du chemin, ses vêtements couverts de fange et de poussière, la fatigue du jour pesant sur sa paupière, et de son front pâli la brûlante sueur, tout donnait à ses traits l'aspect d'un voyageur, qui, marchant nuit et jour vers des plages lointaines, arrive avec effort au terme de ses peines. Mais sur la terre encore qui pouvait voyager, d'où venait, où tendait ce divin étranger? Était-il donc encore sur quelque heureuse plage, un peuple, une famille échappée du naufrage, qui dans un doux asile, à l'ombre du Seigneur, des enfants de la terre ignora le malheur? Cet enfant inconnu de ces heureuses terres, venait-il en montrer le chemin à ses frères? Au monde racheté d'un déluge nouveau, apportait-il au moins le céleste rameau? Était-ce un homme, un ange, ou l'un de ces fantômes qui sortent quelquefois des funèbres royaumes pour se faire adorer des crédules humains? Ils ne pouvaient fixer leurs pensées incertains, car à peine avait-il sur ce séjour d'alarme promené quelque temps ses yeux mouillés de larmes, et par des mots épars, sur ses bouches expirant, interrogé de loin les tristes habitants, qui éclatant en sanglots, se frappant la poitrine et traçant sur son front une image divine, saisi d'étonnement, de doute ou de terreur, il s'en était enfui, poussant un cri d'horreur. Et frappé de ses traits pâlis par ses menaces, les hommes effrayés avaient perdu ses traces. Maintenant enflammé de désirs curieux, le peuple en grossissant le cherchait en tout lieu, et fouillant les rochers, les antres, les ruines, de ses longs hurlements frappaient les 7 collines. Mais la nuit, tout à coup, en descendant des airs, plongea dans le silence et l'homme et l'univers. Ce n'étaient plus ces nuits, sœurs du jour, dont les ombres, voilant, sans les cacher, les horizons plus sombres, descendaient pas à pas du dôme obscur des cieux, et d'un jour plus égal charmaient encore nos yeux. Alors que, rayonnant sur l'azur de ses voiles, les paisibles lueurs des tremblantes étoiles, voyaient les 2 reflets de leurs pâles flambeaux dormir sur les gazons, flotter sur les eaux. Le disque irrégulier de l'astre aux 2 visages ne guidait plus leur foule à travers les nuages. Il ne consolait plus de ses tendres regards les débris dispersés des grandeurs des Césars. Frappant du Vatican les longues colonnades, ses rayons prolongés sous l'ombre des arcades ne montraient plus de loin au regard attristé les fantômes épars de l'antique cité. Et, passant par degrés sur les saintes collines, qui faisaient plus grandir l'ombre de leurs ruines, ces soleils de la nuit du pilote connu, Saturne, Jupiter, Mars, la chaste Vénus, et ceux que les pasteurs, levés avant l'aurore, comme des fleurs du ciel, voyaient jadis éclore, ayant déjà rempli leur précoce destin, n'éclairaient déjà plus le soir ni le matin. Mais une nuit glacée, universelle, obscure, comme un voile de deuil tombant sur la nature, enveloppait soudain de son obscurité, et le ciel, et la terre, et l'homme épouvanté. Ses yeux, en vain levés vers les voûtes funèbres, retombaient accablés du poids de ses ténèbres, et le monde muet, sans ciel et sans flambeau, restait comme endormi dans la nuit du tombeau.